Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang hari ini saya berada di garasinya PO Luragung Termuda ya teman-teman. Dan kebetulan di depan saya ini ada armada dari Panutan Jipo ya. Dan ini merupakan armada Panutan yang tadinya julukan Nirwana ya teman-teman. Dan sebelum di PO ini merupakan di PO Buah Lestari dan dari Negara ya teman-teman. Dan sekarang berpindah ke PO Silvia Trans, dan ini menggunakan body Jetbus HD seperti ini ya teman-teman penampilannya. Ini merupakan bis bekasnya para wisata, dan seperti ini penampilannya. Dan ini variasinya ciri khas dari armada Panutan Jipo Jembatan 5 ya teman-teman. Dan untuk plat nomornya ini B ya. Dan beginilah ya teman-teman untuk tampilan bagian dalamnya seperti ini ya. Dan ini menggunakan bodi Jetbus HD dari karoseri Adiputro. Kita lihat ke bagian belakangnya. Untuk tampilan belakang seperti ini ya teman-teman. Dan ini menggunakan seat 23. Jadi keseluruhan seatnya itu sekitar 59 seat ya teman-teman. Dan ini ada pintunya di tengah. Dan di sini untuk penyimpanan barang ya, seperti tas ataupun barang yang mudah dimasukkan ke dalam bagasi atas. Dan tidak usah khawatir, dan di sini dilengkapi dengan colokan ya untuk cas HP, namun tidak dipergunakan untuk cas power bank. Dan di sini untuk pintu bagian belakangnya ada di tengah ya teman-teman. Nah, ini kelebihannya TV-nya ada 3 ya teman-teman. Ini 1, 2, dan di depan 1 jadi 3. Ciri khas dari unit perwisata. Ini sudah support YouTube ya teman-teman. Dan ini lower AC-nya seperti ini. Mantap pokoknya buat unit Silvia Trans, dipakai oleh Panutan Jipo Nirwana. Dan unit ini sedang melakukan perbaikan ya teman-teman di garasinya PO Luragung Termuda. Ini servis rutin kayaknya buat armada Silvia Trans Jipo. Seperti ini ya teman-teman untuk penampilannya. Mantap pokoknya.